Нохчийчохь хьалхара тӀом болош Ельцин Борис Дудаев ЖовхӀарца дийцарш дӀадахьа реза ца хилира, и тӀом болийча, хиндолчун ойла ян иза дукха тӀаьхьаволаваларна. Цунах лаьцна хаам бина Оьрсийчоьнан президентан гӀаролан хьаькам хиллачу Коржаков Александра Ура.ру хаамийн агенталлина интервью луш. Хьалхо хиънера Нохчийчохь хьалхара тӀом болуш Ельцин реза хӀунда ца хилира Дудаев ЖовхӀаре телефон тоха. ХӀинца а хьалхе ду бохуш чӀагӀдеш хилла Оьрсийчоьнан хиллачу президенто. ТӀеман операци дӀайолийча дукха тӀаьхьа дара къамелаш дан, комментари йина Коржаковс Дудаевга телефон тоха Ельцин реза хӀунда ца хилира бохучух кхетош. 25 шо хьалха гӀуран беттан 11-чу дийнахь болабеллачу тӀамехь къаьсттина дукха Оьрсийчоьнан эскархой байира Соьлжа-ГӀалин урамашкахь хиллачу тӀемашкахь. ЧГТРК Грозный телеканало шен инстаграмехь кхайкхам бина республикерчу бахархошка механ петарш лаьттачу наха низамаш дохоран хьокъехь хаам бе шайга аьлла, яздо Кавказ.Реалиино. Дехар ду, де-буьйса даккха петарш лаьттачу бахархоша юкъараллин къепе йохийна меттиг хаалахь а, маларш молуш, буьйсанна гӀовгӀа еш хилахь а, кхидолу низам талхош долу хӀума хаалахь а, ткъа иштта цу тайпанчу петарийн дойлахойх лаьцна а хаам бан, кхайкхам бина телеканало. Цу хьокъехь яздан мегар ду боху телеканалан кхайкхаман авторша комментарийшкахь я инстаграмерчу агӀонехь къайлаха шайга. Хьалхо Соьлжа-ГӀалин мэро Закриев ИбрахӀима дӀакхайкхийнера механ де-буьйса даккха петарш лучу нахаца шаьш къийсам болош хиларх лаьцна. ГӀалгӀайчуьра экстремизмана дуьхьало йан центран хьаькам Эльджиркиев ИбрахӀим вийнарш лаьтта шаьш аьлла хаам бина Оьрсийчоьнан талламан комитето. ГӀуран беттан 6-чохь Москвахь а, ГӀалгӀайн Республикехь а леррина операци дӀаяьхьна. Цуьнан жамӀашца догӀуш, лаьцна леррина вовшахтоьхначу зуламан тобанан куьйгалхо Паланкоев Хьасан, ткъа иштта пхи декъашхо аьлла ду талламан комитетан хаамехь. Эльджиркиев ИбрахӀим, цуьнан ваша Ӏабдул-Ахьмад герз диттина вийра Москвахь лахьан беттан 2-чу дийнахь.